Чоохтап пир, нимедір сағаа Чыл пазы? Чыл пазы мағаа ол улуғ ӱлӱкӱн. Ниме ол меге пирче? Пу туста чир-чайааннар осхынча, анзы іле пілдірче піске, чылығ кӱннер пасталча, хусхаҷахтар айланчалар. Чыл пазы ол наа чыл пасталча. Мының сығара наа чуртас, хайди улуғлар тіҷеңнер, хысха ла ирт парза, анаң андар чуртирбыс тіҷеңнер. Соох хысха ла ирт парза, че. Значит, улуғ кізілер хысханаң ла хорыхчаңнар ноға-да ла, хысхазында ниме парбасха. А хысха ирт парза, часха пасталза, Чыл пазы полза, тіҷеңнер, че пір чыл чуртап салдым, ам тігі нимеге хысханы пір хадап чахсы чуртап парзаға. А пӱӱнгі кӱнде улуғ пайрам иртче, хайди пірезі тіпче, ноға Чыл пазын тынағ кӱннерде иртчелер, 20-дең 22 нимес. Мин сағынчам піди, сын кибірліг кізі, сын тадарлығ кізілер, олар 21-дең 22-ге алай пӱӱл ай календарь хоостыра тееннер, 20-дең 21-ге иртер. Сын кибірліг кізілер ол туста иртірчелер. А пӱӱнгі кӱнде пу пасха чоннарға иртірілче. Пасха чон, пістің республика чуртапчатхан, пілзіннер, пістің андағ ӱлӱкӱн пар, хайдағ че хайди иртірілчеткені, кӧбізі тир, показуха тирлер, ну, нимезі. Ол идӧк кирек. Пӱӱн ниме, Чыл пазы нимедерге. Пір саринаң ол пістің чоннарны піріктірче. Паза килген чоннар піл полчалар, хайдағ пістің ӱлӱкӱннер пар. А тоғынчатхан кӱннерде кізі кӧрбин халса че, аннаңар маңнанмин халчалар. Аннаңар мин сағынчам, мындағ кирек нимелер, ӱлӱкӱннер кирек. Ол саринаң ӱлгӱ хайығ салчатханы уғаа чахсы тіп санапчам. Килген кізілер, чуртапчатхан кізілер, пістің кибірлернің хайди, чон алнында махтанчатханын іліп полза, че піс кӧзітчебіс, піс парзас, піс андағ кізілер ниме итчебіс, тадар сарыннар истілче, пір саринаң пірезі тіпче, орыстар тадар кӧгіне кир салза, тың на чахсы кӧрінминче. А мин пір саринаң сағынчам ниме. Тадар кізі кӧрче, орыстар тадар кӧгінең кисче, а ноға мин киспессем? Пір саринаң чахсы сари парох. Чӱрек алчалар сандығ. Я, я, я. Ол хайди-да ла чуртасха тип парча, и анаң тадарлар даа уйатпин пос кӧгенектерін, пос кибірлерін, пос кӧгенектерін кизерлер, пос кибірлеріне тудынарлар. Чыл пазында пірее пӧгіннер турыбысчазың ба, чох па? Алай наа чылда ла итчезің аны? Чыл пазында, мин Чыл пазын пӱӱл кибірлі удурлаам. Передача суурғам хакаснаң, РТС-та хакаснаң, пастағы кӧзідіг полар. Піди 28 мартта, кӧрік айының 28-ҷі кӱніне, тадар тілінең чоохтазаң, 6 час иирде. Ідӧк РТС-тан, РТС сайтында чарир кӧр поларға. Анда мин кӱстенгем, хайди кибірліг тадарлар, хайди кибір тутчатхан хакастар Чыл пазын таныхтапчалар. Анда мин кӱн удурлаам, анда мин сурынғам чир-чайааннаң. Прай ниме чахсы ползын, прай ниме халас полған, сағынған, чахсы сағынған сағыстар хаҷан даа толтырзын. Андағ іди кӱнге айланғам мин. Аха, ам сині хайди, ну, статустың ам чонға чарлирға кирек? Хайди тигі, кичее, пятница кӱнде, алай хакаснаң хайди тіпчелер, пизінҷі хонығында, мин ӱгретчі тоғызынаң парыбыстым. Пір хоныхтаң, алай понедельниктең, кем пілбин чарса, хабарҷы, РТС компанияда хабарҷы полып тоғынып пастим, арса, пілбинчем. Чуртап алча кирек ол тусха. Че, сағынған сағыстарың толзын, чолың азых ползын. Алғыс, сірернің ідӧк прай чонға айланчам, сағынған сағыстар толзын, ах сағыстар толзын. Кізі номер ла ползын сағынчаза. Аннаңар сағынчам, ах сағыстар толзын, хас, часка, пос кибірлер, пос тілін хаҷан даа ундутпазын минің чоным. Чыл пазы піске чииттерге иң пастағы ӱлӱкӱн, хаҷан пістің аҷыл тур, алтындағы чайааннар тӱстӱрлер, ӱстӱндегі пістің тоғын тур, и наа чурт киледі, наа чыл киледі пістің тадар чонның, тадар чирдің. Пу пістің ӱчӱн иң улуғ ӱлӱкӱн. Пу кӱнде, хаҷан сыннаң Чыл пазы болады, ол кӱнде кирек яхсы сағыстарны сағынып, пасха чылға позының пӧгіннерді пас саларға, анаң ол толтыр. Мин позым чыл сайын иди иттім, и пасчам, яхсы сых тур. Вот аның ӱчӱн піске пу григорианский нимес ӱлӱкӱн хайдағ-да календарьдаң. А пу ӱлӱкӱн природаның, наверное, чайаанның, чир чайаанның ӱлӱкӱн, тигір чайаанның. Хаҷан пістің килтірлер, наа чурт ажыл тур. И пу ӱлӱкӱн піске кирек улуғлирға, паза аны сын кибірліг праздновать. Піди чылдаң чылға алза, хайдағ-да наа нимелер идерге килісче бе, ноо ниме хайдағ-да чапсых ниме пу чылда сірерге полған? Я, пастағы хатап піс пу чыл, ну, пасха чылларда піс мында ипподромда 25 суббота чимеде кӧзіттібіс пістің хакас чииттер пірігізі «Асхырдың» программаны, вот, чииттерге. Чыл сайын піди полтыр. Паза пу чыл чииттердің чылы, піске пиргеннер пазох пу программаны ит саларға. Ниме ол наа пу чылда? Уғаа чылығ. Вот, паза піс сағынтырбыс, піс и андағ обрядха парабыс, идӧк, ну, араластырбыс. Вот, пілбинчем, чыл сайын, чылларда чиребіс тӧйлиге. Пасха чыл, пасха чылда ниме ол тана. Аның ӱчӱн пу чылда идӧк кӧмес пасха. Изеннер, тадар чоннар, алғыстапчам сірерге Чыл пазынаң. Пӱӱн прайзы чоннар улуғ той. Ол пістің мағат праздник. Піс прайзы хынчабыс пу, хынчабыс, хынчабыс ӱлӱкӱнге. Ам ноо ниме Чыл пазы? Чыл пазы ол улуғ кӱн. Алғыстапчам сірерге. Изеннер, пӱӱн кӧрдім мында Чыл пазы, минің іҷезім мында тоғынтыр. Ол ниме, мында ол методист Дома культуры. А мин хабастым, ол тоғынтыр, тоғыста анда Хабарда ол журналист. И мында ол, ну, тадар кӧгенекті кӧзіттір, ол как кӧзіттір пістің культура хайди. И мин ниме, ну, хайди, вот, хабастым ол, ну, газеталар акелтім. Хаҷан анда, ну, чазым полар мин. Это. А мында Чыл пазыда пӱӱн тасхар мағат. Хайди, ну, мә, кӱн сузы пӱӱн. Мә, ну, анда, вот, минің азыранғаннары яхсы. Хайди яхсы, анда плов полған, мә, шурпа, уғаа толдыра. Мә, хайди, ну, кізілер пӱӱн, ну, чоннар толдыра, уғаа толдыра. Мин чӧртім, мин, вот, мында пӱӱн, ну, ӧнетін суғ ур салғаннар, чтоб мында тозаң полбаан. И вот піди соонаң, ну, чӱрегі яхсы аның чанында. Ну, мин хайди сағындым. Піс тадар тілін пропагандировать кирек. Пу мероприятиеде вот ол, мол, пу ит тур яхсы. Аның чанында, мә, ну, мағаа уғаа яхсы, мында уғаа толдыра тадарлар. Позымның сырайға кӧріп аларға. Піди соонаң. Ну и мында аалҷылар толдыра, минің мында селфи иткем, мында вот пу, мин алып алғам палка, вот, ну как, вот, мин уже ойзан хазых. Ну, піди соонаң. Мин чӧртім мында, мол, кӧртім. Піди. А мында хайди яхсы. Мында атмосфера уғаа яхсы. Кізілер яхсы мында. Минің мында знакомый уғаа толдыра. Ну, и хайди даа полза, ну, прай, ну, полар Чыл пазы наа чылның. Мин килем. Пу чир ӱстӱндегі пістің ӱлӱкӱн полча Чыл пазы, ӧӧнінде мин хайди чоохтап, позым алынҷа чоохтап пирем, пістің тадар чонға удаа чӧрчем. И сірер идӧк чӧріңер, сірерді Чыл пазынаң, наа чылнаң, амыр-хазых полыңар, тепкен чирлерің тимір ползын, пасхан чирлерің пағыр ползын. Хайди пістің мының алнында алыптарның чоохтары полған, андағ ох улуғ ізестіг, амыр-хазых полыңар. Чыл пазынаң сірерді. Чыл пазы мағаа хайдағ ӱлӱкӱн, ол наа ӱлӱкӱн нимес, аны хаҷан-хаҷан, 89, 88 чылларда іҷемнең Татьяна Ивановна Айошина чоохтап пиргеннер. Сӧстерін, хайди итчеңнер, хайдағ кибір полған, хайди ол ӱлӱкӱн ӱлӱкӱннеҷеңнер. Анаң піс ол ӱлӱкӱнні орыстап чоохтапчам, обкатали пастағызын, хаҷан «Интуристтаң», как сценарий. И ам ол ӱлӱкӱн тадар чон ӱлӱкӱн пол парды, ӧріністіг. Ол ӱлӱкӱн хайди минің холымнаң алып, Валентина Татарова, Галина Кужакова, анаң Антонина Семёновна Тутатчикова пастап пазып, аны салғаннар. Ну, ӧрінчем, ол ӱлӱкӱн чон аразына кірген, чон ӱлӱкӱні пол парды. Аның ӱчӱн ӧрінчем, ӧӧркілер андағ ӱлӱкӱн піске пиріп, хайди чоласханнарына. Сірерге Чыл пазында чыл сай поларға килісче бе, чох па? Чох, мин Чыл пазында городта чыл ла пасти полбинчам. Ноға, хайда позымның кибірім итірчем. Тағлар-суғларыма парып ал. Че, алғыс ползын. Алғыс. Мин сағынып чадырбын, что пістің Чыл пазы или Наа чыл пасталғаны прайзы чир ӱстӱндегі самый орта ӱлӱкӱн. Ноға, мин сағынып чадырбын. Пастағы январь, хысхыда самый улуғ соохтарда. Анда ниме пасталчады? Календарный ла ниме. Кӧп чонның полҷаң пастағы сентябрьда ас-тамахты чыып алып, кізі сананҷаң Наа чылны. А мин сағынып чадырбын, сидік чылларда хомай урожай полза, хайдағ ӱлӱкӱн чонға полҷаң ол сидік чылларда. А вот китайский Наа чыл, ол февральға килісчедір. Но оларның хайдағ-да, ол хайда пасха сананчалар. А вот пістің, мин сағынып чадырбын, самый орта, самый сын ӱлӱкӱн Наа чылның, потому что кӱн хозылчадыр, пу кӱннернің соонаң чылығ уже пасталчадыр. И кізінің кӧңніне уже килісчедір ол сағыс, Наа чыл, Наа чурт пасталыпча. Мин сағынчам, Чыл пазы ол хакас чонның Наа чылы. Аннаңар, ниме, ол пістің иң, ниме, аарлығ ӱлӱкӱн сағынчам. Иң пастағы ӱлӱкӱн, прай ӱлӱкӱннер хакас чонның кӧп ӱлӱкӱн, а пу иң пастағы ӱлӱкӱн сағынчам. Минің сағызымда Чыл пазы ол пістің палаларға кӧзітчең оңдайлар, хакас оңдайларын кӧзіт пирерге. Паза, ниме, ну, пістің кибірлер хоостыра, ол, ниме, прай чир Наа чыл полча, аарланча, аннаңар пістің чонға ідӧк аарланыс, улуғлас, паза, ниме, наа чуртас, наа, ниме, постың, ниме, кибірлеріне улуғлас наа оңдайның тӧрізін тіп сағынчам. Мағаа Чыл пазы, пістің ӱлӱкӱнібіс нооза, хайди дизің, Харабастанның. Чылы килгенде, пір кӱннең чир пір кӱнге турғанда, чо. Вот и Чыл пазы, Наа чыл пістің полчадыр. Удаа поларға килісче бе? Часто можно тигі. Чыл сай? Чыл сай тигі можно, я. Чыл пазында пірее пӧгінчезер бе, чох па? Хайди пӧгінер? Семьяға, конечно, пӧгінчезің, думаешь. Піди поларға, піди поларға, піди чахсы парыпсың, мында чахсы килзін. Ідӧк сағысла. Хатсхы сағысын сағынчазың. Чыл пазы это пайрам, улуғ пайрам, часхызының и часхызының тун пайрам. Мағаа Чыл пазы наа яхсы чыл, наа чыл. Пу чылдаң пістің прай-прай нимелер чахсы ползын пу Чыл пазыда тадар чонға. Вот піди чоохтим, я. Чыл пазы, мин чоохтим піди. Хайдағ-да амғы туста ӱлӱкӱн пол парды. Ам прай пістің Хакас чирде чуртапчатхан чон иртірче аны. Мының алнында тадар чоннар кӧместең чыылып иртірҷеңнер, пос аалынҷа хай пірезі. Ам уже пастыхтар даа пу чыл пістің Чыл пазынға тартылча. И прай чоннар, хайдағ чоннар чуртапча мында. Азербайджанецтер, нимелер, пасха чоннар идӧк киліп, пістең хада иртчелер. И Чыл пазынға чох тиген ады, пу тоғынған, хайди чуртаан кізілерді сыйыхтапчалар, кӧрчелер, хайди тігі чылда ниме иткен. Аннаңар кізілер сіренче, пу чылға уже постарынға хайдағ чирге чидерге, хайдағ тусха чидерге. Аннаңар Чыл пазы улуғ ӱлӱкӱн меге. А Чыл пазы, Наа чыл чіп, пасталғаны полча, ниме, Наа чыл пасталғаны. Ол иди пайрамнаң таныхталчатханы, ниме, чуртасха кір парған, мин анаң чарасчам. Аның пу мында иткен, ниме, кибірлері прай туза полча, полған ма, полбаан ма, ам, ниме, хаҷаннаң полған ма, чуртасха киргені уғаа чахсы. Анаң андары, кем культурада пістің айғасчатхан, анаң нинҷе-де чыл, 25 чыл аразында тӱзімніг кӧрімі чахсы истіг пілдірче, хаҷан чылдаң чылға уламох минің кӧрізіме, ниме, хынығ, тӱзімніг, ниме, пайрамнар иртче. Полча ба ол Чыл пазы, чыл пасталғаны ба, анаң даа пасха Ӱртӱн той кӱскӱде иртчеткен, чиріне, пасха даа пайрамнар итсе дее, сынап таа, хынығ, чахсы, ниме, иртче. Ну, нимезі паза таңнастығ. Пу Чыл пазында кізі, ниме, кізіні ӱгретчеткен, ӱгренчеткен кізі піліп алар оңдай пирілче. Пістің ӧӧркі пӱӱлгі чылда ӧӧркі чайааннардаңар піліп аларға оңдай полған, танызарға, ниме, орыс тілінең ма, мындағ театр оңдайынаң кӧзіткен уғаа чахсы, чон кӧп ниме пілче. Пылтыр уғаа пістің илбек пиглер пістеңер, ниме, хазна устағҷылары, хаҷан даа пістің политиктер ба, устағҷылар, илбек, ниме, кізілер пістең таныстырғанда, орыс таа чоннар сурчалар, тіпчелер, хайдағ хынығ ниме сірер, ниме, пастадар, хайда аны садып аларға ба, піліп аларға, ниме, ол кізілернің ӧӧнінде хакас чонның даа чуртазы прайзынға иди хай пірее хыринаң пазох кӧзіт турза, хынығ осхас орыстарға даа, пістің дее тадар чонға хынығ полар. Анаң андар мин сағынчам, уғаа, ниме, туза пайрам, а хайди иртіргені, уламох тирең хасланғаны, наа нимелер кирчеткені, анзы уламох чахсы. Анаң андар прайзын, ниме, алғыстапчам наа чыл пасталғанын, кичее прай тимненіп, чалама ниме ӱртеп, сағ сағынып, ниме, чон наа чылды уғаа иптіг пӱӱн удурлады, чӧпсінген осхастар кізілер. Минзер пас киліп, прайзы даа тіпчелер, ниме, хайдағ хынығ пӱӱл. Ирткен пайрамнардаң артых неке. Анаң андар підӧк иптіг аралассыннар, кил турзыннар, кибірлердең таныссыннар, ниме, ынағ ползын чон, ӱгредігліг чон ползын, ниме, артистерді улуғлазын, пайрамнарды хаҷан даа таныхтазын. Чыл пазы ол, ну, хакас наа чыл. А нинҷе класста ӱгренчезің? Читі класста. Хайдағ школада? Хакас национальный гимназияда. Хакасның, сині кем ӱгретче чоохтазарға? Іҷем. Іҷең ме? Іҷең кем синің? Толмачева Алиса Терентьевна. Я? А, ну, ам пілдім, кем синің іҷең. Чыл пазына чылза чӧрчезің ме, чох па? Ну, піди вот, ну, бывает чӧрчем, а бывает чӧрбинчем. Чылза. Іҷеңнең хада чоохтазарға чарир ба? Чарир. Че, тур, микрофон іҷеңе пир. Хайдағлар. Чыл пазына ам даа чӧрерге килісче бе? Киліс парча чізе. Палаңны хайди ӱгрет полдызың тілге? Піс ойын оңдайынаң пірее ниме итчетсе иб аразында. Пірее кізі, мин алай ол хазах тапса, желание исполнять итче. Я. Хазах сӧс чоохтаныбысса, желание исполнять полча. Алай идіс-хамыс чуупча, ну, иб аразында тоғыс итче. Пазы кічігдең сығара ол минің ниме, іҷе-пабамда ӧскен. Ууҷазы ағазынаң хада ӱгрет салғаннар. Аңаҷахтаң сығара бабушка, дедушканың палазы полған. Ам пис классха читкенде, гимназияза килді. А тіл читірбинчебіс, кӱстенчебіс чоохтазарға, хайди даа. Чыл пазы, ол піс сағынмаан ниме, ол улуғларның кибірлері, хайди тигі тадардың. Тағ изіктері, суғлар азылча. Піс идӧк 22 мартта, самый ӧӧн кӱнінде чӧргебіс тағзар. Кӱні удурлап, алғыстап, самый натуральный, настоящий Чыл пазы ол 22 мартта же полча. Ол піс аны сағынмапчам, ол улуғларның кибірлері. Аннаңар піс ол традицияны, хайди тигі, ол кибірлерді итчебіс. А піс итпезебіс, пістің палаларыбыс аны, ол кибір ундут парар. Аннаңар улуғларның кибірлерін итчебіс. Пістің чайааннар, суғ-тағлар изіктері азылча, аннаңар ол Чыл пазы пасталча, прай природа усханча. Чыл пазында удаа поларға килісче бе мында? Чыл сай ба, чох па? Но чыл сай, потому что пістің тадарларның пайрамы, пістің тадар чонның улуғ пайрам. Піди кӧрзең, орыстар даа килчелер, ол кибірді, ол кӧрчелер, хайди піс тадарзыбыс, ам ӧсчебіс. Пу кӧрчем пӱӱнгі кӱнде, сіліг абахай пістің тадар чоныбыс, кибірліг, прай постарының тадар кӧңнектіг, чӱрекке ӧріністіг, что пістің кибірлер ӧсче. Чыл пазы, мин сағынчам, ол пастағызын хайди тигі тадар ӱлӱкӱні. И ниме, хайди тигі. Сірер удаа полчазар ба Чыл пазында? Чыл сай полчам мин пу ӱлӱкӱнде. Тоғас полчам мында арғыстарымнарға, хада тоғынчатхан кізілеріме, туғаннарға мында тоғас парчам. Пӱӱн кемнең хада чоохтазарға килісті? Пӱӱн ме? Кӧп кізіге тоғастым пӱӱн. Туғаннарым тоғасхам, кемні ӱр кӧрбеен кізілерімні тоғас пардым. Иди тоғазарға килізіп ох ча ба? Ӱр кӧрбеен кізілерге? Я, пол парча андағ ниме, мындағ ӱлӱкӱннерде тоғас парчабыс. А хайдағ хынығ нимелер, наа нимелер пілдірче бе, чох па? Наа нимелер бе? Тігі чылда иле хаҷан пастағызының чылның алнында хайди-да соох полған тасха. Пӱӱн прям найлы чылығ тасха аралдыра и ӧріністіг. Паза ниме, в отличие, хайди тигі тігі чылларның, я. Тиңнестір алза, я? Я. Сірернің хыринда хайдағ-да абахай хыс турча мында. Ол минің хызыҷағым полча. Ол хакас тілін піліп полча тіп сағынчам. Кӧмес піди пілче. Я. Я. Сурығ чарир ба сірердең? Пірее ниме чоохтап пирерзің ме? Чох. Хомай пілче. Че, алғыс ползын. Че, прайзылар. Ютубта кӧріп аларзар, Чыл пазы 2017. Че, прайзыларны алғыстапчам, наа чылдаң хазых чӧрзіннер.